Idź po głaskę, Nerona, idź po głaskę. Amelcia, weź się za łapę. Złap za łapę, Neronka. No, za łapkę złap. No, o. A ucho? Gdzie jest ucho? No. Powiedz dobry, Neronek. Cacy, cacy. No teraz ci łapkę nie da. Oj. Ale pogłaskaj Neronka. Powiedz, że dobry piesek jest. No widzisz, tutaj, Neronek tutaj. Tu, tam. I co my tu? No. Idź po głaskę jeszcze raz, Neronka. Ty też nam będziesz w tym kamerze. Idź po głaskę, Neronka. No idź. Teraz po głaskę. Tak, dobry Neruś. A przytulisz Neronka? Pokaż, jak przytulasz Neronka. Przytulisz Neronka? No, przytul Neronka, no ale przytul. Oj. Oj, przytul. Wujek ci za chwilę pokaże. Idź przytul i wujek ci pokaże. No tak, oczywiście. Idź przytul. Chodź razem przytulimy Neronka. No, teraz Amelka, tak, Amelka, tak. Brawo, dawaj buziaka. Tata tam.